Ma mõtlesin selle meie asja üle järgi. Me võiks hakata jahimeesteks. Kui ikka lased põdra maha või tood koju pool karu, Mulle mõtle, mis see maksab. No mis see maksab siis? Sitaks palju. Ei mingit higi ega vaeva. Pärast jahti tehakse väikesed tropid ja natuke külma rohtu kohvilisse. Selline kultuurne värk. Aga mis seal siis juuakse? Kuule, ma olen toonud siis meile relvad. Mis asju te siin ajate? Jälle äri! Kas koerte aretamisest ei piisand või? Ammu see oli, kui te kukeseeni soojas vees leotasite. Ja kellele need turul müüsite? Just! Konstaablile! Iga kord, kui see rik siin käib, siis te mõne lolluse välja mõtlete. Häbi peaks teil olema! Täiskasvan mehed! Tead, mängi siis juba parem lotot nagu need teised külamehed. See on ka tulutoovam kui need teie ärid. Vähemalt ei pea peale maksma. Puhu, sa lähed! Sa lase siin edasi, ma lähen teen tööd. Salgaela! Tööd? Mis kuradi tööd sa tegema lähed? Kuule, kas sul see ikka on meeles, et me su emale veel eelmise äri eest poolteist tuppi võlga oleme? Ega ta sulle ju ei räägi, aga mulle ju... Mina olen tema maja vaheliseks sõnud ja et tema peab meid nüüd elatama. Mine seda saeraami tööle, mis sa teistest parem oled? Sina töötagu, sina muudu kuuseldad. Tuli mind omis olla välja. Ega mina hakka teistest rääkima alle siis. Sina ka mulle laeva üle tiitseldad ja sellest palka hakkad saama! Kus sa need said? Need tuleb nüüd ära laadida. Kui anti kinni pandi, et siis ta andis mulle need hoiule. Ühesõnaga, kust mul see raha, et püsse osta. See, et
me peame endale ühe koera ka leidma, kes meil neid, neid loomi metsas ette ajab. Ei, see koer ei tea jahtimisest küll mitte midagi. See on sul ju, et see on sul, kuule, see on väga tore koer sul, et see võttis kohe jälle üles. Et noh, vaatad, ajab sul kõik metsloomad kohe õue peale. Kuule, et need otsad viljume siis teravaks, et siis noh, kuul lihtsalt läbi, et see trum-trum, see rikub naha ära. See tum-tum. Jah, see sama. Kui see noh, kirib selle liha ümber, noh, kuuleb ümber liha ja siis tuleb välja, sööb suur auk, siis rikub naha ära. Kurat. Noh, ma sellest CSI-st nägin. Siis juhu seda sumbutajat ei ole vaja. Oskar! Oskar! Mis see? Oskar! Oskar, oled sa siin? Vaata, mis su peni on teinud! Miks sa lasid ta lahti? Suur mees, aga aru pole peas. Mis ma nüüd teen? Mu kõige paremad munejad kanad on läinud. Kas õie on kodus? On kodus või? Kuule, Oskar! Kuule, võiks vaatama, kas nad töötavad ka veel. Kuule, pole mõtet, lähme parem soo peale. Kuule, kas see on kits või jänes? Pudral peaks suuremad olema. Et kuule, tead, mul on pohu, et kuule, need on raha jäljed. Need on raha jäljed. Vaata. Rebane. Tead, palju sellise rahk maksta võib? Mis ta maksab? Siit oleks palju. Ära tahab tappa! Ei, siin oli see nupp, oli peal. Mis kordi nupp, see on kaitseriiv? Verine, et ma märkasin esimesena nii, et suurem osa on minu, nii et ütleme noh, nii 75% või? Nõus või? No jah, eks ta tundub aus. Jah. Nüüd saab jälle natukene raha. Saab värve osta. Varsti on jõulud tulemas. Saab mõned pildid maha ja mõie äkki. Kuule, kunstnik. Korraliku nahas, sa võid ikka, ma ei tea, mingi 10 karpi värve vähemalt osta, kuule. Ma olen ikka ratsionalist. Ohtan endale kindlaid asju, ma ei tea, mingi teleka ja iPhone'i ja... No siis saab... No siis on nende naistega saab siis seal internetis... No õiele ostan ka raudselt midagi. Õiele ostan, ma arvan, raamatu ostan.
kuule, enda peale on ka ikka vaja mõelda. Kui ikka ostad endale kindlaid asju, siis on ikka nii, et noh, saad aru, aga selle suurem osa rahast ma panen kindlalt millegi alla. Kas sa selle piigi võla oled juba ära maksunud? Pank mingu perse, näis. Elu on ka vaja elada. Pank mingu perse, jah. Neil on raha niigi küll. Mida sa teinud oled? Mis mõttes mina teinud olen? Muidugi sina, kuule, sa oled kellegi taluniku võrdi lehma vigaseks laskunud. Kuule, mul on tingimise peal, mis sa tahad, et ma vangi lähen. Koos lasime, kuule, kuule, sina hakkasid põmmutama, kui lehm jooksu pani, kurat. Kuule, mis moodi minu oleks pean tal pihta saama? Ütleme, et oli õnnetus. Õnnetus, kuule, meil on relvad ühes, kuule, mis kordi õnnetus, kuule, mis sa, jah, sõber oled küll ikka. Mina vange ei lähe, raisk. Sina oled süüdi! Täitsa putsis. Mehed, ma lasin lehma maha. Sa lasid lehma maha? Jah, ma lasin lehma maha. Oota, mina lasin lehma maha. Raivo, kuule, mitu lehma sul metsa jooksis? Üks. Suvel saime ühe kätte. Kelle lehma sina siis maha lasid? Ma ei tea. Sina lasid ühe lehma? Jah. No, mina lasin ka ühe lehma. Kurat, siis on neid seal metsas rohkem. Aga miks sina tema lehma maha lasid? Käskis. No, jooksis metsa. Läks metsas metsikuks ja ei annud enam kätte. Mõtlesin, et teen lihaks. Siis see villu lasi niimoodi, et lehm jooksis jumal teab kuhu. Ei, no, aga miks sina püstolitega metsas oled? No, ma olen kunstnik ja väikest viisi kütt. Kunstnik? Kurrat valutama oleks ennast metsas üles puu all. Kõik
kõik ma olen sulle andeks andnud, aga seda, et sa kaevu veen enda kuradi kanadega ära solkisid. Nüüd to talv otsa ise vett. Ja riiksi juurest ei too. Ei too, ei too. Ma lähen toon puid juurde. Toho, nüüd siis. Mul saavad koogid kohe valmis. Jah, just nimelt. Kiirelt käin. Kuule, et ma mõtlesin, et me sinuga võiksime hakata porno tegemana. Kuule, see on pornofilmi tegemana. Kuule, seal liiguvad jõhkred rahad. No. Ma netist lugesin. Ma pisin selle otsi ise juures. No. Võtsin laenuks, et võiks kohe pihta hakata. Et sina ja siis see Silva. Te võiksid olla peaosas. See, kuule, õie ei saa midagi teada, kuule. See, ma panen selle filmi ainult netti üles. Ma ei tea. Ma lubasin õiele, et ma enam nende äridega ei tegele. Siin sain just uued pildid ka valmis, mõtlesin, et müün laupäeval turul maa. Mida? Kurat, mõtlesin, on ikka jõhkrad rahad taga, kuule. Kuule, see on meie nende eelmiste äridega täiesti võrreldamatuna. No, ma ei tea. Võibolla, kui nendest piltide müümisest midagi välja ei tule, et võibolla siis mõtleb midagi. See nende piltidega kogu aeg. No, mis teed seal? Vett lasen. Lase. Sõbed, siin taust on maa, sa tea, see tunne alles jää. On suurtel meestel suured teod, sa tea, see tunne alles jää ja jää. Sa tea, see tunne alles jää. Sa tead, see tunne alles jää. Sa tead.